Мен Қазақстан азаматы Мұқаев Серікбай Қашқынбекұлы. Мына бүгін Панфилов ауданы банағы әкіміне Марат Рахымбердіұлына банағы Қытай визасыз кірмесін деген нені ой пікірімді айтып, арыз өтінішімді тапсырдым. Бейбіт митинг өткізу үшін бүгін 10 мамыр 2023 жыл. Я арызды қабыл алды. Енді осы арыздың жауабын күтеміз. Алла қаласа. Арыз қабылданған туралы шешімді бәрін қолыма берді. Қағаздардың бәрін.